Amangan makumikom lang itararamidan na. Busy, iti cellphone na, Dad. Adalaki ti sabali ka sarsarita na. Talaga apod no ti atap ko alipliputan dak ni Laura. Agatap ka man na dagos. Iti da ito yung oras. Adapay lang ni Laura iti opisina na. Mabalin mat, asaan amapan mga opisina day dia CEO? Amok, aday duldulin mo apaltog, Dad. Itad bukid di kanyak tapataya kidan. Mauri, nanya ka di dayta nga ibagbagam. Agparpang ka. No di mo kaya't nga awagag ni Rosano. Kat siya akong di makamok ni Laura. Siyak mo ti pagkarya nyo ita, Dad. Ah, Nalipatan yon. Aday ta tinakapabainan nyo kin ni Mama Leonarda. katanya ti kahit mo asawan. Ibagamot kanya kamay sa akin hotel. Itamad lang. Mapanak iti opisina ni Laura. Tapno siyak timang panagnag. No nakisinarak ni Rosano kas atap mo. Nasarakak matlangan ti duldulin ni Daddy apaltog na. Makalwat kayo kanyak, Rosana. Laura, patayin kayo. Makamon na niya't pagtungpalan ti biyak ko. Uray mabalot akon. Mapatay ko lakit di ida. Uno saan. Paltugak tumatan ti pakik. Kalpasan na mapatay kayo. Wan, jak ipalubos alipliputan daklatan. Kalkalpas mi nagsarita ka ni Brian, Laura. Inawagan ka. Tapno ipakaamok mo't lang ti panagkisarita kiti anak mo. Anya ti pangtanggap am, Rosano? Kasarita lang ti anak mo may panggap ka ni Bernadette. Nalabas una yan na mapaspasaktan ti anak ko. Kat mabutoy nga kiti mabali na mapasamak. Nakasarita ko ni Brian. Ngam saan ka apawilan na makisarita kan ko, ana? Sige, dahil lang ti bagak. Bye. Ornosak lang na iti papeles iti lamisan ko. Abangan na agturungan ni Brian itinagtulagan mi apagkitaan. Hindi mo rin kayo mawawag. Hello? Nauray ka matla nga si Bongbat. Nalpas kayon ang nagpapas ken ni Laura? Ano ti sasawam? Ni Brian tinawagak. Agkita kami ita, tapno kasaritak may papankadakwana ka ni Bernadette. Naimpag, dadagidjaya pagpampambar mo. Saan kayo nga kibaltang itidayjay ababae? Saan nakabungda nga mangpatay kada kayo? Saan ka kadingag kintayag amang isawang itidayta? Sige, madamdaman tong nagsarita ta. Tadamat kayam ni Laura di opisina na. Nagbidot nga ron ni Maureen iti atap na. Attorney Flores, anya ti may ko kada kayo? Agatatap ni Maureen kada kayo kan Rosano. Amangan no ag high blood ni Maureen iti panagat-atap na. Saan asyak ti maatiwan? Anya ti kayat mo asawan, numatay ti anak ko, nawaya kayon ken ni Rosano. Attorney Flores, abogado kayo. Tanangan niyo kumati agsao. Agyaman at pinatgamit ti awis ko ang makapagsarita ta, Brian. No dapay nabatbati ang panagayat mo ka ni Bernadette. Saan mo kumangan adda pasakitan? Diyak kaya't nga tanda ka sa mapasama kita anak ko. Nagtitinulong kayo amin. Tapno agsina kami kini Bernadette. Ita, awan ka di ti karbangak nga agayat iti sabali. Brian? Apay asaan kayo makasaw? Saan ka di apod no ti kunak? Sir Rosano? No adadakas ang mapasamak kini Bernadette. Da kayo ti akin basol. Sika tinadanon ko diti opisina ni Rosano abalayan. Itay pa'y nga daak dito abalayan. Rimuar ka no ni Rosano. Saan pa yan nagsugli? Awawagan ni Day ni Maureen ngam saan na sumungsung ba. Nagata pa nagsinarag na kini Laura. Dagiti awanan itibain. Kamatan ni Rosano ti kinabaknang dayjay babae. Nagapuha kiti opisina ni Laura kat nadanon ko man. Kahit nasawan biddo ti atap ni Maureen. Anya ti amom no italaang anagkita da? Day talang. Ngam, adan may sa oras di napalabas.
Het ni Maureen, sa dino tinapanan na. Pinanawag niya balay. Sige abalayan, saan ako nagbayag? Barang sa napimanaw ni Maureen. No, saan anak isinarak kadagiti barkadan? Amo ka saan pa'y nagbaliw abalayan. Maunti bibiyang ko no si katimang mangtad ti pagbisyo na. Ngam sabalin asaritaan, no daw-dawatan na pa'y laang ni Rosano iti pagsugal na. Wan, sana kagararapap lang. Nagalitawan ngayon may diti pagkadalan. Tsak mawatan tayo marikrik lang. Maragsakan na. Tsak makaulbo diti bukod ko abagi. Mailiwak gan ko na. Masakit anak. Tamok nga dan sa balingay eten na. Agtuloy mo lang at ang agatal. Wano, nagtulak na ni Bridget at ito di pagkitaan ta. TJ, nakita na ko na. Agtulungan di pagtugtugawag. Anya teramidag. Bernadette, Brian, agtuloy ka kadimot lang agatal akas kanya. Jakam, mariribukan pa ilaang ti panunot ko. Jakam mo nurumbang asitgan ka pa ilaang, Bernadette. Kalpasan nga. Kalpasan nga, paya di po ituloy. Uwan gaya. Nakipagkita akin ni Dadim. Kinasarita na, adi na kaya't nga adda masakitan ka. Ngam kinunakin ko na. Saan asyak ta akin basol? No adda dakas ama pasamak mo. Tanagtitinulungan data apag sinaan. Kayag mo nga nga dadaka sa mapasamak kanyak, Brian. Maragsakan ka kati na mapukaw na ko. Saan ka kumagsangit, Bernadette? Ang mga noan niya ti panunutan dagiti makakita. Sige, saan ako ngagbayan? Sana po no dahil nga atap ni Maureen, Mama. Hindi malpas kami ngagsarita ka ni Brian tap nagkita kami. Sinong batak ti awag ni Maureen? Sapay kuma, taag sasaukay ti agpay Rosano. Nagdua-dua kayo kanya. Awagan niyo ni Brian. Awan ti panawon ko iti dayjay alalaki. Anya, tinagsaritaan niyo. May papan ka nakuha ka ni Bernadette. Tanya pa'y lang ti problema kat nagsinadan. Nasaktan ti anak ko ang nakakita kadag itinadawan da Brian kan Bridget. Saan ka di ani Derek ti akin nobya iti dayjay a babae? Ti awan ang pay. Kinulak ka ni Brian. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamak pa'y ka ni Bernadette. Nagtultuloy ang mapasakitan. Ngam timbaga na kanya. Basol tayo kano. No dadakas ang mapasamak ka ni Bernadette. Nagtitinulungan tayo pag sinanida. Ti awanan bay. Pagpungpung tutunak. No may sagmak ni Bernadette. Magkalwat ti iti kanya. Huray ado ti kwartana. Kasaritak ni Bernadette. Siya kung ti magsaritakin ko na, Mama. No sa di naman ti ayan ti asawang. Huray ni Floro. Di na amo no sa di no ti ayan ti anak na. Timtang itay ni Brian. Hanggang pimanaw matlada agos. Injay rest house ka no, apalabsan na tirabi eh. Surutan tayo inton madamdam matatang. Saan kayo kadiya nagsarita? Nagsarita kami. Kahit nakipagkita ka no, kada Bernadette ken Rosano. Amo ka nagsarita da ka ni Rosano. Tayong pakada na kanyak. Imbaga na ka no. Ano, kas pagarigan adadakas ang mapasamak ni Bernadette. Basol da ka no. Tanagtitinulungan da apag sinaan ida. Kasla makonsensya ak tatang. Ngamin, ingkarkarik idi kan kuha na ajak ipalubos nga irurumanda ti kalintagan na nga agayat. Akas iti inaramid da kanyak idi.
Dito, ijabo ka nang itulinak iti paltog kong ambawan. Kasanwa na po ka. Itay pa ang awagag ni Maureen ng masan nakasungsong batan. Isulakid di tinangalay ti paltog ko. Sublat kong awagan ni Rosano. Agbali na kriminal ti anak ko, gapo kadakwada ken ni Laura. Noon niya na ito yan na mapampanunod na. Daddy, Rosano, agyamanak na nakontak ka. Sa dinutayan mo? napin pa si Mang Pertak, Daddy. Hapay ka di. Itay pa ang awagag ni Maureen. Isulagid di tinangalay ti paltog ko. Ipangpangta na kayo kin Laura. Anya. Diyak kaya't ngagbali na kriminal di anak ko. Gapo kada kayo, adwa. Saan ka makaid na, Rosano? Kasla da pa kariribo ka. Asino ka di kinasarita mi ti cellphone mo itay? Ni Daddy, Mama. Saan na kano ang maawagan ni Maureen? Ti asawak ti atapon na anangali ti paltog na. Ipangpangta na kami kano ka ni Laura. Day, tuyin ti kunkunak. Agpudno ka man. Nagsinublian kayo ka di kini Laura? Agim-imon lang ni Maureen, Mama. Sana po nyo rita. Maureen, naimbag tadakan. Abay, anya problema yung kanya? Natangsit ka, makisarsarita. Mama, da kami lang ang nagsarita ka ni Maureen. Makamukay man lang. Basol mo tayo ito'y, Rosano. Mimak nang lang tayo dyan, babae. Nilibukan na tayong matan. Saan ko maginugubsang ti panakisaritang kanyak, Maureen? Ang mga numangag na kaliber natin. Dahito'y tilaglagi pa, Rosano. Nung maaktuan kayo kani Laura, aliplipot ang dak. Patayin kayo. Nagbindot kay ti dayta nga atap mo. Diyak ka ba ala na mulitan ti panagkasarta? Ay ayatin ka. Ulpot ka. Iti ka ano man. Tinak inayat. Nila ang Laura tinayat mo. Saan ka di? Pangaasin, Maureen. Kung gayang, imawag itay ni Daddy. Isublim ti paltog na. Anya? Apay, mapanagnakan nyo ka di asyak tinangalay ti paltog ni Daddy? Ha? Apay, mabuteng ka? No adda kanyak ti paltog ni Daddy? Taamangan no isot pang patay ko kada kayo? Agkalma ka kumalay. Saan nga kalma tinakam ko aging gat? Di ba po ka o iti matang ko da jay Laura? Puor ti kararwak! Inagaw na kakanyak! Saan ta makapagsarita na saya at nusipupungtot ka? Saan nakakasarsarita? Sige, maturog ka kitibay sa kwarto. Di naksurutan! Tingnan trabiin. Tsak ba't ka makaturogan? Tsak ko maka-etik sa angin. Kaput. Marinak maning hagkupit di pa nakangas ko. Brian, ang payakas di tinagtumpalan ti ayan-ayat ta. Ay-ayatan ka lunay. Hindi talaga ti marikrik na ka. Tumarak iti hagas ko. Nalabasan natin nga terabidad. Apay ginawagan takpailaan. Agpungpung tutak pailaan ka pati pa nagsubang Miki ni Rosano. Isublim ka niyak ti paltog, Maureen. Day takit din ti pang singsingaan nyo kanyak? Siga lang di mabali na mangala. Makulkula pa ng ti panunod po. Awanan ti patagtibya kanyak, Dad. Tauray da kayo. San kon amarik na ti panangipatagyo kanyak nga anak yo. Dadadailin na ka ti panagsilsilos mo. Huston, Dad. Diyak kayatan nga sarita tayo, pay. I-depo ko to cellphone ko. No, apay nagkawid ak pailaan. Tay, jay mo't namin amahes. Nakam-amo man iti sabali a lalaki, akakuy-kuyog na.
itiri daw iti kwartog. Brian, sika ka di dayta? Matay kayo ita kini Rosano. Saan? Di mo ipaturong dayta apaltog. Awan ni Rosano dito'y kwartog. Matay ka! Diyos ko, nagtagtagay na paglagayam. Laura! Ni tatang. Anyan dayjay anay tagtagainap ko. Mabitla ang tatang. Nagsapa kayo mat kayo may diti kwartog. Saan ka nasango ang kinasarita, Idirabi? Kumusta ka? Nasayat mat, Dad. May sama ng daw tintad ni Apo Diyos kanyak. Madlaw anak sang sangit ka. Imay ni Brian iti kalman. Talaga na po ko kuntay ayatak. At tuya ka mang ipatpatigan ka. Pangasim. Tiyak kaya't nga danda ka sa mapasamakin ka. Kasta marik na kadyakon agbayak. Abayak kasto'y dati. Lumlamda ang agto ka dilanda. Aging kat matayak. Saan kang agsawi ti kasta? Kasano akto pa yan? Si kalang tikirad kan ragsak ko. Intun matayak. Siguro, mautop-tumutan ni Mami dagiti bindot na. At agbalin ka intun na naragsak. Ulitag, saan kumakasta ti bagbagang? Opay ka di. Diyan kumakayatan dagsan, Dad. Amkas na diyakon kabalan ti sagsagabak. Gapo ka di ka ni Brian. Ay, ataglaw na ni Brian. Ngamarik na kini nagsarita kami. Asaan na kun nga ayatan. Talaga nagsarita kayo? Imay di pagadalan, Dad. Kat siguro, pudno ti ko na ni Bridget. Nga isunday ayatan ni Brian. Na ito'y ti pagbutbut nga ka. Tinalabas sa pag nakapasakit mo. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Nilolam tinakaistorya kanya ka nagsarita kayo kano ka ni Rosano, Brian. Amok matkit di ang nagsarita kayo. Tanagpakada kanya akayat nakakasarita. Agsarsarita kayo gayam kini Sir Rosano. Gapo kada kayo ka ni Bernadette. Imbaga kini Sir Rosano. Saan asyak ti pabasulon da no adadakas ang mapasamak ni Bernadette. Gapo ta nagtitinulong da tapno agsina kami. Nasakit ka di tinakam mo nagsina kayo. Ay ayatom ka di pailaang ni Bernadette. Linipat na ko ni Bernadette, Mami. Imibat iti relasyon mi. Gapo iti dayta. Nakirelasyon kan iti sabali. No talaga matlaang nga ay ayatom ni Bernadette. Apay ang naglaka ka ang nakalipat. Saan ko maarumbeng nga binabalaw mo ni Brian? Iti pa nakirelasyon na iti sabali a babae. Ang mga no, mapanunot naman iti pumanaw. Kasanon, lumalagip naman iti agsubli di Amerika. Imbagak matlaang kan kwa na tatang. Ngano ay ayatan na ni Bernadette. Apay ang naglaka ang nagayat iti sabali a babae. Saan nga tangagi balbalis lang? Balsan na ni Bernadette. Pasakitan na ti babae nga inayat na. Kaayan-ayat nan dayjay a Bridget, kabayatan a nobya na ni Bernadette. Anak, saan mo ang mapabalaw ti anak mo? Naruwam iti Amerika. Ket gagangay lang. Ano daduma ket masulisog iti sabali a babae. Nang runa no napintas, ken makagargari ti panagkawkaws na. Awan iti panunot ko ti aramidag. Anya ta tinasayat na aramidag. Amok nga ay-ayatan unay ni Bernadette ni Brian.
Napilitan lang ang nakilinipat kan kuana. Tap na agulima kan ti pamilya mi. Nagsakripisyo. Ngam isumat ti masaksaktan. No ibagak ka ni mama na ito'y. Amangan magpungtot lang. Dahil baga bigat yung mami. Sumraka ko niti pagadalan. San sa kaya nasaya tirik na? Kasla kakapsot ka, Bernadette. Di mo ko mapilitan ti sumrak iti pagadalan no saan mo kabailan. Kabailak tayo ti mami. Agyaman nagtamasaknan kayo kanyak. Oh, Bernadette. Mami, Oh, patpatkan kayo unay. Awan sa bali at arigagay ko. No saan at ipagragsakan tayo amin. Sige, sumraka ko niti pagadalan, mami. sige. Makalulo ni Bernadette tapi manaw. Anya di kaya to sa untita? Konsensya, anak. Oh, nagdigosak man lang. Sa rumara kon. Anya ko matirami da kiti da ito balay. Bigbigatum ti aginom abalayan. Si kansamot tinang sublat kini Maureen. Kaslad na nadagsa na pagripbangam. Man-mano sumarungkar ka dito balaya-balayan. Amo ka ni Maureen tirandam. Saan na kaya ti sumango kanya? Tadi na isubli, tinala na paltog ko. Yak na po, tanarim mo. Basol ni Laura, numapatay ti anak ko. Saan nga aklunan ni Rosano nga da relasyon? Sika ti makapanagnag, asaan daan nagkita idikalman na balayan. Ngam sana basta silos winuimon ti marikriknan ni Maureen. Bagnagan ni Laura, awan ti san nakabalan nga ramidan. Yak magustuhan day tako na. Anya ti pagkitkitaam kin ni Rosano, karuprupa ti kwarta. Ang mga nuaginura tamanan, kat ipalagip mo ti basol ko, abalayan. Amom ka ding agburak ti darak no malagip ko ti panangalilaw ni Laura kanya. Malamin anon nga inulit-ulit ko na ito eh. Di bumawatan. Tarimaan ang ngamin ti panagsasao mabalayan. Gaputa doon kwarta ni Laura. Mabalin ngay balos na ti panakay rumen na. Manipod ka na kayo. Sinibugan na tayo. Sulisugan na ni Rosano. Kadamok, asaanan na maparagsak ni Maureen pa eh. Anya ka di dagitang ibagbagam. Ngamnupod no ti atap ko kat mapanagnaga. Uray bakbak nang ni Laura. Agalwag kanyak. Ay, abalayan na taangan ka. Nagipang daka pailaan. Himbis ko ma, nga ornusen dagitoy aparikot. Si kamo ti makadagda. Nagkarin ni tatang kanyak. Nga isunti makaamo ang makisarita ka ni Brian. Kasaritak tumatlaang ti anak ko. Masamo na kasaritak pailaan ni Bernadette. Tingitinag. Noan niya at talagang tirik na titunggal may sa kadakwadan. Awagak. No maamot na ito'y damaurin kan Mrs. Salva. Kaguradak langit di. Saan ko idakabutan? Saanan akas idi? Tita Laura? Ada ka dito pagadalan. Kasarita ka kuma. May papanitian niya, tita. 5 minutos langan mangrugin ti klase. Agkita talangan inton malam, Bernadette. No mabalin. Nagapu kayo gamit ti balay da dadi mama. Simura ka kiti kwarto ang nagturugan ni Maureen idirabi. Awan nakita kapaltog iti bagna. Silukimat ko pa iti unag ti kotsena. Makaamo ni Maureen. Patayan na lata ni Laura no iso ti kayat na. Sa narombay nga kasta ti mapasamak mama. Ti kayat ko pagsaritaan ta. Ang mga numasulisog ka mat iti kinabak nang ni Laura. Nagbindot kayo ti pampanunutin nyo. Ti kayat ko pagsaritaan tayo kat ni Bernadette. Anya, ti may papan ka ni Bernadette. Masaksakitan launay ti anak ko. Itay nagsarita kami itay bigat. Kaslag pakpakadan. Rosano? Mariknak nga ay-ayatin na unay ni Brian. Nasaktan unay iti panagsinada. Kat mabuti nga. Mga not, daytan ti mitsa ti biyag na. Anya, ti kayat mo asawan iti dayta. Para man lang ka ni Bernadette. Palubusan tayo kumaidan.
Anya kinamaagday tang ibagam. Kaya't mo ka di nga adang agsubag kayo kani Maureen. Agyaman ak tapinat gam ti awis ko nga agkita ta Bernadette. Ngam, okay ka kadilahan? Kaslag kakapsot ka ah. Saan ka pagkadanagan? Kasla mapilpilitan ka lang nga umisan. Pasensya kayo, tita. Nalidayak na, Amok, gapo ka ni Brian. Ay ayat ang pailaan. Saan ka di? Saan na ka naawatan ni Brian, tita Lola? Ingkidang ko nga aglinipat kami pailaan. Tadyak kaya't nadadda mariribok ti pamilyami. Maawatan ka. Nagsayaat ka. Insakripisyong tibukod mo arik na. Amo ka na pasakit ang launa ni Brian. Ngam siya kadadama sa sakit. Tita. Saan ka kumang agsangit? Amang ano niya ti mapasamakan ka. Siyak pa'y matngarot ti kanwam. Ikarik. Siyak ti mang risot iti problema yo. Naimbag tanawagan ka madlangan, Maureen. Ayan mo. May bayanak lang tandan. Isublim kanyak ti paltog ko. Sandak pa na pagtatakawan. Uray pagdamagan nyo na Rosano kanti inana. Doon adda nakita da apaltog kanyak. Tiya mo ni Rosano kat nakaturo ka kidin. Naglaw ko. Nagsukay ni ti kwarto anagin daak. No saan nasikat tinangalay ti paltog ko. Sino ko mga rod? Anya ko madyan mo. Basta sana siyak ti pagdamagan nyo. Ul buten nak nga, ma'am. Amok nga daking katipaltog, Maureen. Naskat na makamakam ko ti kotse ni Laura. Makaamulitan mo asino ti matay ka na kami. Ay, masapo lang matay kami nga padpada. Babaan da ito'y paltog. Ha? Tiya mo ni Rosano masikapan na. Teka, dandani ko maabutan ti kutsina. Numabatukak ti kutsina. Siri ka na yung bag ni Laura. Tapos masiguradok ama puntaak. Oh, ada na mo berti kanyak. Saan? Apay ngamin asaan ka anagan-an na nagmaneho. Dandani ka na disgrasya. Saan ka di aday tati kayat mo, Rosano? Ti mataya kon, tapno nawaya kayon kini Laura. Sumarding ka kuman nga agat-atap. Natay ko man ni Laura. No saan nagapiti day dyan ang overtake kanyak. Siyak paikit din ti dandani na dugpar. Talaga ka din nga dakin ka ti paltog ni dati. Ada ka di nakitam? Ha? Nagsukain kay ti kwarto. Idi nakaturo ka kay di Rabi. Saan ka di? Nakabutbuteng lagi yung aramidam. Ha? Mabuteng ka, ha? Gaputa adda basol mo, kasta ka di, ha? Saan ka nga kibaltang, Rosano? Nuko na kapatayan kayo kini Laura. Sanak abumdeng. Uray matay tayo amin! Ay, dandani kamot kaya ba niramraman na disgrasya, Laura. Apay, napaspas ka di, ti panagpataray mo. Saan matatang? Tikot siya dandani ng dungpar itilugan ni Maureen tinapaspas. Kan uray mat ni Maureen. Anya? Adalakit didak sa pangpanggapan ni Maureen kanyak. Kayat mo asawan, panggapin nakakumadong parad. Ay, agan anad ka agarod, anak. Ay, narigata, no may sagmak ka pa. Wan tatang, nakasaganak akanayon. Tultulungak lang arudan ti anak da. Dakas pa'y lang ti pampanunutan na kanyak. Anya atul-tulungan? Nakipagkita ka ni Bernadette tatang. Kasaritak to ni Brian inton madamdama. Wen gayang, simrek adagos iti kwarto na itay. Awan timtimag na. Ngem nadlaw ko anak arupangay. Sana ngayon kaskaso ti panagring ti silpon na. Ningat ta Bernadette ti mawag kan ko na.
talagang agpagungganan ni Maureen. Kat si Katigapuna, Rosano. Awan dakas nga aramidak, mama. Nimot lang Maureen timang riribok iti panunot na. Nadamag ko tinabasama isong ngay maya. Dua kayo kini Rosano ti agsarita abalayan. Makapungtod ni Abalayan. Asino ti kagura na Rosano? Pasensya kay lakuman ka ni mama, daddy. Awan ni Maureen. Daka mo, no sa dino tinapanan na. Anya nga aming tinabasamak. Danda ni na dung parte ng overtake kan kuha na alukan. Nagpungtot ni Maureen, tas sana nagbalig iti panggap na ka ni Laura. Kunagto pa nga daking kwa na di baltog ko. Siya ti pabasulan ni mama. Ngam awan dakas nga aramidak. Tsaka gulbot kita kayo, Daddy. Saan tayo lang kumangi pagpagkakadamami kan Lola dayto eh. Sigurado lagi tingagut da. Anya ka di tinagsaritaan nyo ka ni Auntie Malora? Maipapan kada kami kini Brian. Awan siguro tinamnamang agsinoblan kami. Antan ay ayatan na sa bali. Kinapudno na. Kinasaritak ni Lola. Amok, Dad. Saan nga umanukot? Sa asyaklangan tagsakripisyo. Masaksaktan ka. Amok na ka. Ngam no sana na kayat ni Brian ti magisinoblan kan ka. Daddy. Amok ang nasakit una kin kalay taabanag. Sorry. Saan ko maarumbang ngayong bagak nita? Dad, awan ka nyaman na. Sige ha. Adalang aramitak. Inton bigat man ang agsarita tayo, Dad. Hoy! Saan nakabot-bot ngan? Uray lulom ni Congressman. Pagtultulagan dak ni Bridget. Kukwam lang. Wano kayat mo taagawak ti Madama Anubiam? Brian, rabrabi eh. Pinagpupungtutam ngayon balibag tiri daw. Inton bigaten nakasarita dak, mami. Lipasak lang dito ya direk. Anya, sa dino ti kayat mapagkitaan ta? Brian, anya ka di daytoyen. Agparbang ka kuma. Kabaalak nga agawon amin no anya ti kunam. Anya, sa dino ti kayat mapagkitaan ta? Uray anya ti paglabanan ta? Brian, gusto ko man. Saan mo nga isagmak ti biyag mo? Hello! Hello! Takrot matlagayam ti loko. Anak, saan mo ko mga isagmak ti biyag mo? Diyak kayat nga dada ka sa mapasamak kan ka. Syakit din ti karkaritan da, mami. Maamuda ita. No asino ni Brian Richmond. Pag-aasim, di mo ko man sublian ti aramid mo idi adda tayo pailaang iti Amerika. Sige, mami. Ingkayo latan maturog. Papanampailaang. Saan ka narumwar? Ang mga ano niya ti mapasamak kan ka. Brian! Naimbag tayo ti kwarto na tinagturungan na. Ang kasaron no aglibas arumwar. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Isa patak. Uray saan ko ita amasukalan iti akto. O apatayan ni Laura. Tapno awanan ti pagpanakal na niya Brian. Katsan nang tumutan asingaan ni Bernadette. Kalpasan na. Isaronok ni Rosano. Patayak idadwa. Uray matayak tumutan. Hoy, aramidak ti kastoy. Tiyok malipatan ti pa ng pasakit na kanyak. Kasla pinatay na kon. Iti nakarwa saan ngayon parik na kanyak. Haging kaita. Kaslamang mangag ko pailaan ti imbaga idi kanyak ni Rosana. Imbaga na asa anak nga ay ayaten. Imbaga na ani Laura ti ay ayaten na. Kat uray no siya tinagbalin nga asawa. Pulos,
Saan ko anarik na? Di pa nagayat na kanyak. Pulos adinak inayat ni Rosano. Lora, anak. Madlaw ko karagiti matam. Ket napuyatan ka. Ken kaslag kakapsot ka. Sana nasimbang titurog ko itinagpat nagtatang. Mabutangak ngamin. Ang mga nuaglibas ni Brian. Tanya man ti problema ni Brian. Nagsinsin mong ba't ka ni Derek iti cellphone na idirabi. Nagkinkin-narit na. Anya? Ano ti mapaspasamak ni Brian? Mabutbutangak laon ay tatang. Diyak kaya tamay sagmak ti anak ko. Ay, bayam. Kasaritak to ni Brian. Bagbaga. Kaslag pagunggan. Gapo iti panagsinada ka ni Bernadette. Agsubsubli matan ti ugali na idi adda kami pailaang ijay Amerika. Pag-abigat mo, Daddy. Naglaino lakit din ti anak ko. Imarakot pa yung kimablaw. Oh, kumusta tagpat mo, anak? Nasaya at mat, Dad. Ano kasla saan ka nga okay? Kaya't yung kadi analitaya. Ha? Pagyamanak laangan iti Diyos. Tanay kanakmanan iti sabali nga aldaw nga umangas. Tasan ko nga amo ang mabigatanak. Asa anak gaya man nga umang angas, Daddy. Oh, saan ka kumangagsaw iti kasta? Nakaragragsak itay kasarsaritak ni Bernadette, Mama. Ngam, kalata nagliday. Iso nga umanugot kayo kuman. Ngam nagsinadaan ka ni Brian. Agin inayat da. Ngam nagsakripisyo lang ni Bernadette. Masyanak kan kwa na. Marigrigatan. Amkay, nga amang anya ti pagtungpalan ti kinaliday na. Tidakas na ngamin kan Karusano. Pampanuin no yung makanayan ni Bernadette. Maurin. Ala, Mama. Dakamin ka ni Maurin tagsarita. Amangan no agsinlubang kayo la. Siyak ti makamoy ti Deja Brian Rosano. Isuda ki ni Laura. Anya ti pangpanggapam. Ti paltog ni Daddy, isublim ko man. Dahil talang ti may bagak. Gita kayon. Pwisip. Talaga abastos na ita amawrin. Pinanawan na talatan kat kasarsarita tapailaan. Baliwag to akasarita. Sana nasaya ti pangpanggapan na. Awan ti bibiyang ko no anya ti panggap na kinilora. Patayan na no iso ti kayat na. Uray mabalot. Mama, Nauma akon. siya kon ti makaammo ka ni Maurin. Ti kayat ko pagsaritaan tayo ita. Ket ti may papan ka da Bernadette kan Brian. Anya kinabaag da itang ibagbagam Rosano. Nalpas lang aruda na nagsinata. Masyan kayo kumakin ko na. Ipaay tayo ti pagragsakan na. Aniya, ikayat mo asawan. No anya ti madmadlaw mo iti salunat ni Bernadette. Padoktor tayo, tapno masikon. Siya ti ad-ada makasarsarita na. Ket maawatak no anya ti marikrik na na. Iso nga ipaay tayo kuman ti pagragsakan na. Kat no ibaga ka sa anak nga umanugot. Saan kayo kumaan na ulpit, Mama? Agbabawi kayo man. Ngam amangan nun naladaw ton ti amin. Tatang, nakatangkaya ganti init. Saan kayo kadi amapan ijaturod? Pampanunutek tinagsaritaan tay-tay. Di pa rimwar ni Brian iti kwarto na. Kasaritak ko ma. Katsika, saan ka kadi amapan iti opisina yaw? Uray madamdaman ton arumwarak tatang. Nalagip ko tinay tagtaga-inip ko asimrek iti kwartok ni Maurin. Kat pinaltugan nak. Sa ita, pinanggap na kadong paren. Tagtaga-inip lang dayjay tatang. Kaslapim mayso. Agsilselos pa lang atakin ka. Kat adada ka sa panggap na. Sapay lang kastoy ti problema ka ni Brian tatang.
Diyak kayo tamay sagmak, gapulaang iti babae. Ay, talaga, adakkel nga pa iso aparikot dayta. Kabagyan pa'y matngarod ni Derek, ti congressman. Laura, ado, ti kwartam. Kapilitan nga aramatik ti kwartak, tapno saan amay sagmak ti anak ko. Kasaritak ti Pangulo dagiti detektiba ng sapol iti kankwana. Pabantayak ni Brian iti sadino man apapanan. Sana na naulit iti panagkita mi kini Brian. Nagsarita kami kini Tita Laura. Talaga natangkan tinagap na. Awanan Apolos ti patag ko kini Brian. Ni Mami. Nakalagip man ngay mawag. Anyo nga tati baga na kanyag. Mami? Hello. Akit-kita kayo kadi ni Brian dito pagadalan? Naminsan lang, Mami. Kaslawan anyaman na day pa nakita mi. Dadan sa bali akayan ayat na. Ni Bridget. Nga? Ay ayatem ka di pailan? Mami, adak dito pagkadalan. Saan kumaday tati pagsaritaan tayo? Anya ka diti bagayo kanyag? Saan nagsakit niya kaya nakasarita, Bernadette? Saan nga iti kasta, Mami? Iso damdamagak no niya ti kayat yung ibaga kanyag. Di damdamaga. Ay ayatem ka di pailan ni Brian? Iso ka di pampanunot? Pang-aasiyo ko, Mami. Tsak kaya't nagsangit. Talaga asa na kayat ni Maureen dagparang kanya kabalayan. Saan na kayat nga subli ti paltog ko? Mas daawak, no kasano tilain ni Maureen amang ilamang iti palto. Imbaga na itay nagsasarita kami kadarusan. Papatayan na kano idaki ni Laura. Diakon magustuhan da ito ingar aramidan na. Saan pa yan anapatagkan kwa na ti kasasaan ni Bernadette? Nagpakpakaasi manin ni Rosano kanya. Abay-bayan mi kano idan ka ni Brian. Kat, imanugot ka abalayan? Numabalin saan ko akayat. Napatag kanyak ti apo ko ka. Ang panpanunuta kiti pamuspusan. Tapno naan anay amalipatan ni Bernadette dayjay a Brian. Nabayag ka saan taanangan iti restaurant. Isaan na panunod ko, ang dawasan kayo di pagadalan. Talagang ipapaayan da ko niti panawan kadagiti maudin apasat ibiyag ko nga dati. Oo, sadya kaya tamang nagkankarita. Mapukpukaw ka din tinamnamam. Dad, kilat matanalimiday kayo. Kamusta ni Brian? Tsaka mo, Daddy. Awan gayam, imawag ni Mami. Kat ni Brian tinamdamagan na kanya. Ipatpatang lang ay ayatak pa lang ni Brian. Kat iso ka no ti pampanunutak. Ala, manganta pa. Ituloy tanto ti agsarita. Amangan mo si kamat ti sumarunong agliday. Asaan na ngayon kaan ni Maureen? Tsak kumakayat at tutupan. Nalabas mo't launa yan baybay aklatan. Maureen, sumbatam ti cellphone mo. Apay, Laura? Anya ti bagang kanyak? Kunam nga tadyak amo asursurutan nak. Anya ti panggap mo kanyak. Oy! Kapunta ado ti kwartamon? Unang nasino ka? Amok na niya ti pangpanggap ang Maureen. Ngam saan kantong agbaligi. Hello, Tita Laura? Talagang awagan ka kuman. Ngam amok ama kumigom kay dyan pagadalan yun. Sanak mo't kadilangan makasinga. Kalkalpas ko nagaramit iti assignment ko, Tita. Kiso nasapa ka na gita? Iyam amal ko ni Brian kan. Nabukawan ti rigat na nga agadal.
Sa balin tinaturong tibiyag na. Sayang mat ngamin tita. Ora dari krik na. Kan malmaldaya. Ikarkarigatak nga ipasnak ti panagadal ko. Iso nga'y mawagakan ka, Bernadette. Kaya't ka kasarita, may panggap ka na kayo ka ni Brian. Kaya't mo ka din kita kayo. Bernadette, di ka kumakayat nga iraman iti na ito yung problema. Ang mga numabalin mo abang bagaan. Nagkinarit na ngamin ka ni Derek. Anya? Mabalin ko nga usaran ti kinabaknang ko. Tapno may liklik iti riribok ti anak ko, Bernadette. Maawatan kayo, tita. Sige, umanugot ka makisarita kini Brian. No kaya't lalakit di makipagkita kanya. Talaga alikliklikan nak ni Maureen. Iso ngay mayak diti balayo, Rosano. Ngem, yakmat gaya madanon. Amang ano damanan iti ayan nagiti barkada na dati. Naistoryamat nga tan ni mamaka na kayo. Ti pan nakisarita mi kankuha na itay bigat. Talaga gaya masan na kainggaan niya, Dad. Sursurutan da kakingga dito eh. Anda kagaya man, Maureen. Inawagan na kid ni Laura. Saan ka no mabutan? Isardeng munday ta kinamaag mo, Maureen. Isublim kanyak ti baltog ko. Oh, daytoy. Kitaan nyo na dapaltog dita. Sige, ituloy yung tagsarita kini Rosano. Mabit lang. Sanda ka panawan, tagsarita tapay. Saan ka kumamang liklik, Maureen? Imbatam ti imak, Rosano. No di mo kaya tatong taan ka. Apay nga inaramid mo deta, mami. No kayat ko akasarita ni Bernadette. Nalakalaang nga awagak. Jak mamati no ibagam nga awanan patag ni Bernadette kan ka, Brian. Uray pa'y mano ababa iti isukat mo kan kwa na. Napintas ni Samantha asigod ang nobya ni Derek, mami. Napinpintas manan ni Jewel nga agdama ang nobya na. Nagsiksi. Brian, saan mo nga ad-ada pagpungtutan ni Derek? Saan mo apaayan ni Bernadette? Mangnamnama nga kita kayo. Kat no ibagak asupringan kayo. Ikan ka iti gundaway nga agpanunot. No talaga nga awanan patag ni Bernadette kan ka. Ibabawik ti panagkita yo. Naawanan ti sabali nga ibagayo, mami. Sumurag ako ni ti kwartok. Sapay la ko ma. Tasaan kanto nga agbabawi ka dagito'y nga aramidam. Maudin da ito'y agundaway nga ipaay ko para kada kayo ka ni Bernadette. Mami. Madagdag sa nanak launa yan. Jak ipalubos at akas ti pagtungpalam, Brian. Pagululbudlaan kanyak ni Bernadette. Iso nga urayak iti pagadalanda. Kat surutak. Uray sa dino ti papanan na. Dayjay a Brian ti unaak. Isarunot to ni Laura. Isuda ka ni Rosano. Ha? Ti amo na nga ta? Jak ka ba elan? Ti pumatay? Itayak pilangagul uray kini Brian ti ikit ti paypay. Mawan matlangan. Ada dimtang iti kotse. Saan mat na iso? Sino nga tadagi siya lalaki? Ha? At damat ka duwada babae. Kas nga ni Tita Laura? Ada man ang dimtang ang kotse. Ni Brian? Natagtakan ka gadi nga uray kanya. Nagduwa-duwa ak. Narumbang agpakita akin ka. Amok nga wanan ti patagkukan ka. Bernadette. Ulitak manan. Nagsakripisyo ak para iti pamilya. Ang kapukin ni Mami. Nariribok lang ta ti biyag mi. Tsak kayam kabalan.
No talaga nga awanan patakukan ka. Itugot ko, ititanam ko. Ti panagayat ko kan ka, Brian. Saan ka kumangag sa oy ti kasta? Kunak to, mata makisinara kay di ta lalaki, Bernadette. Mommy? Saan ka nagbidot itaatap ko? Iso sinurot kay tinalimad. Kunak man no nagsina kayon ni Brian. Saan nyo kumapasakitan ni Bernadette? Saan kayo kadi amasyan kinkwana? Kita nyo tilangana. Kat, siyak ti pabasulam? Kunam nga tajak amo nga agsusukot tinubiyang, ha? Asino ti talaga amang paspasakit kan kwa na? Pangasiyo, saan kayo kumanghag sinupyat? Amuyo kanino apay anaramid ko dayta. Da kayo tigapuna. Anya? Nasakit tinakam ko. Nagtitinulungan da kami. Tapno agsina kami kini Bernadette. Kat, nagsapol ka adago si ti kasukat na kasta? Nasaysaya at lang napatayan ka! Mommy, saan? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. Sa dino nga talaga ti ayan ni Maureen. Sanda ka nung nagkita kini Miles. Nanda ka nung pasakan ti may sabar ka na da. Ngam sanda ka nung matakat o. Kawan ti amok paya papanan na. Kawagak man ni abalayan. Mga nung nagkawi di gayon ni Maureen. Aday ta. Abalayan, apay. Awan ni Maureen, kadagiti barkada na. At kiti may isa kadagiti amiga. Ni Rosano ko matiawag. Dano naglangan di opisina na. Sige nga rodan, amang ano makasingaak. Amang ano niya ti pampanunute mabalayan. Saan dak nga ipadpadak kada kayo nga agama. Hinidip na latan. Talagang awan urbanidad na. Naman niya dayang imbaga na. Kalpasan na. Hinidip na ti silpon na. May sa matabak-bakitan ngawan manak-nakim na. Anya ti kadam dito'y Laura. Itay pailaan nga dak dito'y igit ti baybay. Siya, ti kayat mo apatayan. Mommy, saan? Bernadette, nakaluslusyaw kan. Ipanaw mo ni Bernadette, Brian. Saan? Saan mo pakibiyangan ni Bernadette? Siya ti daggang Brian. Ipanaw mo ni Bernadette. Padasan ti agtignay iti dakas Maureen. Anya ti kayat asawon daytoy? Asino na kita lalaki? Kita ang ti maaramidan ti kwarta, Maureen. Anya? Brian, tsakon kabalan pa'y dagitoy. Bernadette! Hello? Rosano, umay ka kumadakos. Intaray ni Brian ni Bernadette sa ospital. Anya? O sige, umaya ka dagos. Masapol ang pumanaw kami adagos ka ni Brian dito'y ospital. At nalakit din ni Maureen iti dalan nang agturong dito'y. Sige, bye. Tsak maawatan. Anya ti kayat asawan ni Laura. Anya man yung tinapasamak ka ni Bernadette. Ni Floro ka diti kinasarita iti cellphone mo, Rosano. Mama, umay kayo. Adda ka iti ospital ni Bernadette. Apay, anya man ang tinapasamak na. Mami, apay nga adda kayo iti nagtulagan mi kini Bernadette apag kitaan. Kadwayo pa'y dagiti binayadan nyo idi anang sapol kanyak. Rumbang kumaadwa kami lang ang nagsarita kini Bernadette. Kasta ti kalikagong ko. Iso nga impamuspusak ti panagkita yo. Ngam no sa anak ka nagpanunot. Amangan no si ka tinagaramidan ni Maureen ti dakas. Nakadakdakas na a babae.
Ngam saan ko nga ipalubos? Diyak kaya tamay sagmak ka. Ad-ada pa'y adyak kaya tamay lawan ka. Diyak kaya tamadadahal ti masakbayam. Nadadaalan, mami. Saan mo ako naantikas na anak ko? Adda pa'y gundaway amang ator iti amin. Amok ana pasakitak launay ni Bernadette. Saan ka babalawan? Saan ko mga minarumbang anang ipapasam iti sakit tinakam mo ti panagsinayo ka ni Bernadette? Babaan iti panagpapas mo iti samali ang babae. Sige, mami. Sumurag ako niti kwartok. Sapay ko mata makapagpanunot ka. Kabayatan ti panagmaymaysam. Ti pampanunotat. Amangan no siya kun mairamraman kayo pa yung mapabasol iti napasamak ni Bernadette. Siya kung ti makamo iti daytabanag, Brian. Sangwag ti pamilya ni Bernadette. Ngam tikid dawakan ka. Di mo ko mapasakitan ni Bernadette. Laglagi pam ko maamay sa akmat a babae a masakitan. Kung nagtupay, nga daking katipaltog. Anya ka din da ito yung mapampanunot mo. Di awanan bain na babae. Nang bayad gaya mi ti bayabay na. Di nakit din usaran di kwarta na. Ipalubos ng karoda may sagmaglatan. Di ka pungtut ko laon ito. Akasam, nilurakit din ng plano iti panagkita na kaya sigod nga gaya na yan. Saan na dahi dati panunutam? Mapan ka di ospital ta kita am di anak mo. Ang mga nukagura na kamanan ni Leonardo. Pabasulan daklakit di tinapasama ka ni Bernadette. Dahil tamang katanti paglalabanan. Nagyaman ak ta nakapuot ka, anak. Anya ka di mananday ti anak pasamakin ka. Saan kayo matanagan, Daddy? Anya saan ang madanagan? Nakaluslusyaw ka, Bernadette. Apay ani Laura tinakay-taray ka dito ospital. Mama, saan kumapayla aday tati damagan niyo iti anak ko? Nasaysaya at amamuan ni Lola, Daddy. Lola, aday punok kada kayo. Ni Tita Laura, tinangay pamuspusan tapno agsarita kami kini Brian. Aniya? Saan kayo kumangagpungtot, Mama? Latingitak, Lola. Tsaka palan. Ayat ko na ni Brian. Saan niyo kumapanunutan? Ada Brian kan Tita Laura tiga po na apa ang naglustuyak. Nagbutangak, iti pa nagpanggap ni Mami apaltugan ni Tita Laura. Anya? Saan kayo ngagsaw, Mama? Bayan tayo ni Bernadette. Kaya't ko aramwarak patlatagos dito ospital. Makaamo ni Apo Diyos, nagbawat pa itibiyag ko. Adalaman, tirabi eh. Anya pa lang aramidam ni Tiruar, Laura. Pampanunutam ka di tinapasamak. Iday igit ti baybay. Talaga kaya't nakapatayan ni Maureen tatang. Nadlaw ko anak karo tigura na kanyak. Apay. Pagsilsilosan nak. Atapan na asyak pailaan ti ay ayatan ni Rosano. Ay, anya nga minti kadam. Iday igit ti baybay. Yung binayam ko anak kapagsarita dagiti agayan-ayan. Ang mga nuan niya kumati mapasamak ka ni Brian. Wano, ni Brian tinakalawaan ka ni Maureen. Kita jela nga raw, tinapasamak man ni Bernadette. Inton makapuot ni Bernadette. Ni Maureen to ti mangilawlawag noan niya tinakatalimudawan ni Bernadette. Ngam, amok ababalawundak. Ngam, nakasagana ak amang sango kadakwada. Pagta nakapanaw ni Mami Rosano. Siyak lakit iti pabasulan na itinapasama ki ni Bernadette. Anya ti mapampanunot nun? Si matang ni Bernadette. Di mo pampanunutan ti kasasaad ti anak ta. No saan ko maadintang ni Laura anak ibiyang? Saan ko napasama ti kasjay? Apay asyak ti babalawan. Siksikapan na tayo ni Laura.
Mabalin nga dakalintigam. Ngam pampanunutan ni Lora ti kasasaan ti anak ta. Agamak, nga amang no dagas ti bunga ti panaglad na dingit na. Kat, siyak ti pagparangam asaan na masaknan iti anak ko. Tangiwat mo, ama ka no makariing. No napatig ka ti anak ta. Bayam nagpaot pa iti biyag na. Amo ka siyak ti pabasulan niyo tinapasama ka ni Bernadette, mami. Isasakbay ama isangpot ni Rosano dito'y balay. Nasaysaya at naglilinawag tayon. Babali na kaguram ni Bernadette. Ta iso tinagapuan ti amin. Saan ko makano ang natalimudaw? No saan aga po iti panagpanggap mo amang paltog kini Lora? Tasyak pa'y gayam tiyak balinada kasitan. Kasla ni Lora matantikan kanunungan nyo. Ket panunutan manen, ani Lora pa'y laeng tay ayatan ni Rosano. Ken gapo tabak nangan day jay saan nyo na ituloy? Siyak tidang ganyo? Nilura tinang plano iti panagkita da Brian ken Bernadette. Ngam, diyak ko nituloy ti baga ko ma. Malagip ko nga mintinay baga ni Rosano. Anya day jay? Ni Rosano ti kasarita yon, may papaniti day ta. Tiawanan ba? Kasarsaritak pa'y lang. Nanawan nakit de. Timat gayam turod tinagturungam, Brian. Kasla na unag ti pampanunutan. Iti daytoy ka na aturod anabukal ti pamatagda mami. Kun Tito Rosano, Lolo Alipio. Amo maame na nitalina. Makitam ka di day ta Sarguelas. Masansanin nga agtudo, kat narukbos manen ti bulong na. Apay nga tamaraglag nga umunada iti bulong na. Sakbay nga agsabong kan agbunga. Dayta tinakaparswaan na, Brian. Kaya rigan ti biyag dayta. Iti murdong dagiti panubok. Agur uray ti baligi. Amuyo kadi ati panagkitak kini Bernadette idi. Kat grabing ti kasasaad na. Brian? Basol ko ti amin, Lolo. Siyak pa'y amang ipatpatag. Tinang pasakit kinkwana. Tanya ka di maurin. Big-bigatem taging inom iti arak. Maluksawak law na itan. Kakurak tiyag sangit. Siyak ti pabasulin day tinapasama ka ni Bernadette. Denggeklangan ti bagam. Tamangan no makagura kapay kanyak no agsauak manan. Siyak ti dakas. Isungay subliyo ti paltog kanyak dan. Magpakamatayak lagan. Anya kinamaag day tang ibagbagam. Ngam sakbay nga ramit at dayta. Patayag pa'y da Rosano ken Lora. Uray day jay abakat Leonarda. Dadahil san ti utik mo gapot kainom mo ti arak. Kudak manan. Saan nasayat day tapang panunutan? Sanay arumwaran ni Bernadette iti ospital itangal daw. Makamo ni Rosano ken ni Bernadette. Nada papanan nyo. Panawan daklatan. Nanuknang na talaga ti pusok. Day tati sana nagbaliw kanyak. Masyanak ka ni Bernadette. Aramidag amin akabalak. Amang ator iti bidot ana aramidan ni Brian. Nunas ka na pag sinubliak ita. Aramidag. Uray kag uradak na maurin kan Mrs. Salva. Saan ko man ama ulit tinapasama ka na kami kan ni Rosano. Ni Brian ti kang runaan aragsak ko. Kat awan sa bali at tartari gagayak. No saan ati pagragsakan na. Kaya't kung aglunitan ana imbag ti sugat iti pusok. Talaga anak kuspag ti asawam Rosano. Sinong basong batan nakiti. Sa kasarsaritak pailaan, pinanawan akon.
Bayan nyo lang kuman ni Maurin mama. Ni Bernadette ti panunutan nyo. May samot nga min dayjay Alora. Makaamo ni Maurin no patayan na dayjay Alora. Pawan matay. Siyak nga nga nagsakripisyo, Daddy. Para iti panagulimak ti amin. Siyak, ti matay. Bernadette, Anak. anya ka di day sasawam. Sana balin alumdang ti kararwa, Daddy. Lola, katsapay la kumatasakpay amataya. Mariknak ton ti panangipatag ni Mami kanya. Daddy, Anak, saan ka kumangagsawit kasta? Pat ganda ka unay. Uray la sumgar dagiti dutdut ko kadagita nga ibagbagam Bernadette. Anya ka iti kayat mo? Paaya pa ka din ni Brian? saan, Daddy? Tsak kayat nga dada masakitan. Pabusoy ako niya agragsak iti na dumaduma papai. Kaya't kung tirumor di do ospital. Ama nga no saan mo pa akabailan? Diyak na nakasarita ti doktor mo, lumabalin mo tirumwar. Awan to matlati pagbaliwan ti kasasaad ko, Daddy. Nunaskan nga ipaagas na ka itidakkel nga ospital ijay Manila, apog. Aramidan mi. May sana ang tigitawag kada kayo. Di kay kuman agsusubang pay. Kan inton makasangbat kay jibalay. Hindi ko mamami ti umuna ang makita. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Masurun na kini-Rosano. Anyat gapo na nga awagan nak. Hello, Rosano. Anyat masapol mo? Ni Bernadette ni makasapol kin ka. Imbes ko mga daka dito ospital amang bantay kan kuana. Di pala da jay alora ti awagam. Napatpatagan da jay ababae kan kuana ngam siyak ngay nana. Adla ka daw ni Bernadette katatayo amin. Saan tayo ko makanungag susubang? Ta sino takin basol? Siyak ka di? Ha? Denggan na. Kaya't ni Bernadette ngayon makarwari iti ospital. Sikat yung muna ang makita. Naimbak tanakat pala kitay. Kaya't kit din ni Rosano. Apaayapad na ni Brian. Sumsumgar pa'y laang dagiti dutdut ko. Apayakas jay dagiti imbagbaga ni Bernadette. Kaslagpakpakadabatan. Saan amatay ti apukok? Nabayag, nagsarsarita kami kini Brian, iti turo di tay bigat. Nalagip na pa iti nagbalin na pateng-patengyo kani Rosano. Anya tinalagip na iti day tatang. Diyak manam mo. Napanunot na nga ta ati nagtungpalan ti ayan-ayat da kini Bernadette. Liniputan nak ni Rosano tatang. Narukop iti sulisog. Ket adda ka di pala ang sugat iti puso. Diyak ko man kaya't alagipan tatang. Ngam ti inaramid ni Rosano. Kasla inulit ni Brian. Nakarkaro pa iti panagsagaba ni Bernadette. At adan samot tayo nasikat ti masiknan kini Bernadette. Ngam ti mismo nga inana. May saak a babae tatang. Nariknak ti saam. Kaya't ko nga alawan ti relasyon da. Ngam sigurado akalaban ko da maurin kan Mrs. Salvo. Agyaman nagtapinat kanyo tikid daw ko, Mami. Na kayo daw pa na makita kiti pa nakaisangpat ko dito yung balay. Anak, saan ka nagsangit? Daddy, mabaling ka di apanawan na kami kini Mami. Dua kami kumalaang tag sarita. Makaamo ka niti anak tamaw rin. Wan gaya, Mami. Ipasyal nak ni Daddy inton malam ijay beauty kan iti Eco Park. Ngam nakapsat pala ti bagay Bernadette. Ang mga nusaan mo akabalan ti matayo. May sanahang ti kitawag kada kayo, Mami. Ti marik na ti panangipatagyo kanya.
Uray iti mao tinaangan aguntawan. Bernadette! Itong bigat lang ko man ti panagpasyata, anak. Karuruar mo pa lang iti ospital. Sa paantento lang arudan, Daddy. Sakte na kasingising tinit, nakapanaw tayong ton. Gapo iti pan naka-ospital mo manan. Di ka manan nakastrak iti pagadalan. Uwin rata kumadagos. Apay no istardeng mo pa lang ti agadal, tagpaagas ka pa'y. Daddy, san abali? Tadyak matluliwain tagtumar ka dagiti agas ko. Nakapsot ka ti panagkita. Madana ka na ka nagtibagbaga. Saan tayo nga mo na niya tayo ura agasat ko, Dad? Nasisaya to nakasagana tayo ti anyaman ang mapasamak. Anak, Akas pagarigan to lang. Saan dak to kumasang sangitan ha, Daddy? Sige. Ando na patag nga ramida kiti opisina. Sa pagtulangan ti agawid. Bye, Dad. Amo kalikliklikan nak ni Daddy at angkan. Di Brian kayam. Nalapit nga dapat na batbati pa nagayat na kanyak. Ang di pamilyak di makalapad. Sapay la ko ma. Tamakasarak to iti babae. Nga ad-adda ang mangayat kan ko na. Karurwar lang ni Bernadette ito ospital. Imbis ko abantaya mga... Pinatgak lang tikid daw ni Bernadette as siyak ti muna ang makita na, Dad. Uray, adamat ni Rosana amang bantay kan kuan. Kan, agpasyada ka na inton malang. Gapo iti kasasaad ti anak yo. Mabaybayan ni Rosano, dagiti nabatbati ang negosyo da. Dakkel pa lang ti investment da. Ay, ngam kabalan ka din ni Bernadette agpasyarita dayo. Tsaka mo, payantay na tayo da. Aramidan dati kakayat na. Talaga nga awan sa tipatag ti anak mo king ka. Amok! At dapat tuloy di tangay bagayo kanyak. Awan sirsirbik nga ina. Nataangang ka, nagnagam ka kuman. Agpapada kayo ang makauma. Kita kay man lang. Agsubli ka, Balayo. Di mo amunuan niya man ang timakunan ni Abalayang kin ka. Nakita kita ya si mga tilugan mo, Brian. Iswa sinaruno ka. Jakon nagtuloy, hindi turon. No kayat yun? Agkuyog tayo ama panijay. Adaman damagakin ka, apaw ka. Anya talaga tinagsaritaan niyo kini Bernadette. Saan ni ana tutor tinagsarita? Gapo iti idadatang ni Tita Maureen. Dayjay lang arod. Na ospital manan ni Bernadette. Awan ka di damag mo no nakarwaran manipod ospital. Lolo. Brian Apog. Awan ka din patay ni Bernadette kin ka. Amok ana pasakitak ni Bernadette. Ngam basol daytoy dati Tita Maureen ken Lola Leonarda. Uray ka sa ano ti kinaado ti lapad iti patempatagyo. Mapantayo ka din na turod, Lolo. Ad-ada makapagpanunutak ana yung bagijay. Sana ka makapagpaot na makisarita ka ni Bernadette. Tsak matarirantirik na. Kasaritak tumanan na yung baging doktora mang tamtaming ken ko na. Pankak, noan niya talaga ti kasasaan ti anak ko. Nunaskan abumos busak iti daktalagatan. Tapno masilpon lang ti biyak na. Parabitak. Uray pa'y no umutang ak. Di man ang Laura. Hello? At mapailaang sa iti impalayo iti asugat iti barungkong Corsano. Pakawanan na kuman, Laura. Umdas kuman ti makitkitam apan nakadusdusak. Insa patak ini. Asaan kanto apulos ang mapakawan iti nagbasulam kanyak. Kagurkura ka. Kat uray aglabas ti atungal daw.
Saan tungag maumaw ti sa iti barugong ko? Anya ka titigapuna nga inawagan na kita. Ngam, may saak ngay na. Rumingring pa ti asig ka ni Bernadette. Uray amok akayat nakapatayan ni Maureen. Numaamon na amasansan ti panagsarita ta. Ad-ad na nagpungtot. Kaguranak ni Maureen. Kamutay pamuspusak ang makapagsarita na gidanak tayo. Anya ka diya talaga ti kasasaan ni Bernadette. Oh, Saan ka ngang sinay? Kaya't ko asyak ti mga atur iti bintot ni Brian. Tulungan ka magpaagas ki ni Bernadette. nagtanok kalakit din. Makon-konsensyaak. Kaya't mon alipatan tinapalabas. Ngem, tumulong kamit kada kami. Rabi imanan. Tsaka mo nun niya nga oras ang mairidabak. Kan ad-adda adyak sigurado. Lumabigat tanak pa si bibiyag. Tsak kumakayat agluhapan. Siyak ad-adda marigatan na masasakit anak. Naganapat-agak pa na ang kinibrayan. Aray ipawil na mami kan lola. Ipamuspusan na ko ma. Uray, kumustaan nakla kumamad. Ni Brian, kas na pinigsahak. Sapay kumatasan nga paplaan dito eh. Hello? Hello, Bernadette. Kumusta ka? Agyaman na. Tanalagip na kang awagan. Pakawanan na ko, ma. Amok anang pasakitan ka. Makanayin apakalag-anan ti panakangag ko ititimak mo. Brian. Apag isulaunay ti dadating ta, anak. Gamne, kaslama katutudon. Napuskol ti ulep anang dalungdong iti pagsingisingainit. Daddy. Oh, anda kayat mong ibag, ha? Uno, ada marikriknam. Mapampanunod ko lang. Kas kuma iti kinatalinaay ti tao ita ti kinasimbang ti panagbiag tayo. Awan ti riribok, naragsak, kan agpinpinatag amin a tao. Aglalo iti may sa pamilya. Amok at arigagayam ti kinaragsak ti pamilya tayo. Kanayon ko matakasarsarita ni mamam. Kuma, tibiyag kat kas iti may sa tao. Kas iti tao ko na kas la di maumpot. Awan ti patinggana. Nagsayat kat kuman no kasta. Ngam, mamati ak nagtultuloy ti biyag. Iti sabali alubong. Iti kayat ko asawan. Iti nagkaisabiyag. Sana anak. Saan ka matay? Sika, aniya ti kaadam dito'y. Naimbaga bigat yo, Mrs. Alba. Nagapo ako ito ospital. Nakarawar gaya man ni Bernadette. Kaya't ko kumakumustaan. Aniya aga po, nalipata mon. Sika, tiga po na ang naglusdoy ni Bernadette. Saan na pudno dayta? Agpada kayo itiinam nga ulbod. Manangalilaw kayo. Pinasakitam ni Bernadette. Babaan ti pa nagpapas mo iti sidong tinaduma-duma a babae. Saan na nga aklo na nabasol na ti panaka-ospital ni Bernadette? Siyak ti pampabasolad da. Kaya't ko kumamakasarita ni Bernadette. Saan? Uray ka anuman. Saan kayo nagkita pa eh? Padasam dagi pulong kini Bernadette. Basol mo no adadakas ama pasamak kenkwana. Ha! Ay, kunaklakit din no ada na disgrasya. Ibrayan mat kayang. Kanya nga tamanin tinapasama. Uray la,
Nabuhak dagiti karuba iti dandani panangidungpar ni Brian iti kutsina. Ay, dayjayay. Imuaren man po iti kutsina. Langan natin makapungto. Brian! Sanak nga tanang nag... No, sanak lang ngayon taltalag. Ay na, urang lang ngayon dungpar na ti bagina iti didain. Ay, makamunto ni Laura makisaritakin ko. Itay pa'y amir-mira ang ti cellphone mo. Anda ka di or-orayam nga awag? Awan gayam ti signal dito Eco Park, Daddy. Saan nagtumad lang ang malagip na awagan ni Brian? Nakalidliday man ang tilangam. Naragragsak siguro iti silong dagiti na tuma-tuma a babae. Ado tinapipintas sa kolehiyala iti universidad. Umay ka man. Umalati tayo ti dadya apaset. Amangan no, ada signal iti ay. Dad, no napatagak kumakin ni Brian, ibturan na kumatipan na kapabain na kadamami kan Lola. Talagang awanan. Mom, anak, imawag ni Laura iti kalman. Injaya na ti pan nakapaagas mo. Tapno niya pa lang, Daddy. Saanan? Awan kasas ka na. Agsay sayang lang iti kwarta. Inuray ko lang makastrip ni Bernadette iti kwarto na. Sa dino tinaggapuan nyo. Impasyar ko iti view deck. Kan iti Eco Park. Taday tatikid daw na. Impakanak mo't kan kay dirabi. Imay dadya Brian dito balay itay bikat. Sapsapulin na ni Bernadette. Napatigmat lagayam ka ni Brian ti anak ta. At dapay lanamnama. Anya anamnama? Jack man nukat. Para manilayan ka ni Bernadette. Ipaay tayo kuman ti pagragsakan na. Tas saan tayo nga amon na niya ti agur-uray agasat na. Saan? Nolpit ka. Ni Bernadette. Nakamati dari tiri daw ti kwarto na. Nangnalakit ti timpakam. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.